Ateker ijo keda alimonoreta keda ŋol okus Ekopai lo Ekopai, tata adoŋo dorai OC Elijah Samuku nes ekoto aitijenikin apesur kere nu emoete ikiliok be ojalakisi adakit akwes abaŋanut bo awoliosi ikiliok, arai yes mam iswamaete nu ekotosi ikiliok, ageun alolo arai ijo apese na ikoto edukone. Apese na ikoto edukone iswama nuta. Idolo jo tuŋa ne ejaas isapa, oloto motimoti, oloto motimoti, itorit jo ŋaren isapa, mere aiwony bala ilosi aitanaka, ido iwanyi jo bala mam isapa itete jo, oboŋu bobo itoro ŋaren kes nepeneni. Olosi motimoti, iyogai jo kesi mere atubitoi bala rebel, isimailiŋai cabo jo da, mere aibwokit aituk bala pege, ido itorit jo ŋaren isapa, ijaŋijaŋ cabo jo da iwosi, arai da emamete mere arioro bala epapali. Iyatakit bobo tota adoŋ elimokin apesur nu emoete ikiliok be, arai iloto jo do oredio, arai bo nat aisoma arai wo okadiboŋ, ojalaka ipapuka bala ne ekonyokonyau, osomo jo da motimot, ojalaka ituapua, naarai itua jo apua da ipapuka imam kere isapa eminasi aikonyon na ijai jo. Ekoto jo apese na imoe emaket, itopolorite jo da akiro nu ailoŋ mere auculul abaŋanut, abakatata bala mojoŋ. Yesi nu akoriok idau jo da akor iswagari jo da imolokonio katipete, ido okepet iretin mere anaŋarar asamukuku, arai bo nat asujakaka bala pupu. Ido arai mam jo ijeni amusugun, isisiau jo da adis kwape nat honey, baby, sweetheart, darling, ojalaka iwor isapa be jo lota, ijalo, loce, ejakait lo. Mam ŋun erai araut romantic. Iyatakit bobo tota adoŋ arai bo amojoŋ adoŋ dorai OC Samuku, iyatakit bo nesi apesur nu emoete ikiliok, ebala bo nesi be, ido iboie jo do public, ane ejaas isapa, ojalaka aridit iboro. Ojalaka aridit iboro, aibwait iboro bala egold, oŋanyanar ibere jo da ejose, itodikini ibere jo da kesi, amuro by mistake, tetere elemusi, okerut edopet amulo otemari, hei, ido inomaki jo esapat esimu, ojalakis aiŋisit aŋiseta nubaŋiok, aŋiseta nubaŋiok kwape nat, iŋai bo jo, iŋai ejaikini jo enabaka, inyo bo ikoto jo, olimori jo da bere alimori be, hello dear, how are you? Keda bobo ekwenye, iyatakit bobo tota adoŋ be ekwenye erai ibore epol noi, ekwenye, okwenye bere jo da, arai da ibor. Ateker sore ja bere be mistake ne, kede ekwenye, okwenye jo da, arai ibore epol ojalakis alekut akonye, bala, imasete jae, okwenye jo da emucera oridakite jo da akonye, arai da epol koja akonye. Ebala bobo nesi be yes apesur nu imoete ikiliok arereŋ akaja akonye, ibwaike be jo da isabidien ba apuru, apuru ŋin ijaikito akonye areŋus. Do ekoto arai, do ekoto orai active noi, oberiaŋa noi, arai da mam esapat iwororit jo. Apese na imoe emaket, arai da mam esapat iwororit jo, odolokini bere jo da nesi ba apupu toŋo bala iwororit jo ŋo. Iyatakit bobo tota adoŋ elimokin apesur nu emoete ikiliok be ilipete cabesi da, ilipete lasuban, obilibilete isirian na lu atokusi. Kede ibore epol okepet abelekeka mere abiokototo bala akapai, keda ikwene cabo jo da, okwene jo da motimoti mere ajepejep akwena bala kiŋok, arai bo nat ajepejep akwena bala ekilokit. Ido ijai jo ore ikaribunene jo ipejok, ikaribunene lu ijeni jo keda lu mam jo ijeni do, kwamaite jo da esimail, mere apadala lako bala epasi, abaŋanut. Oŋerete itima mere asamukuku bala enyuru, do yesi nu esilok itima, okwamakitos agwel edaya nu edai itima ŋun esilok bala aduduru ŋun. Arai da mam jo inapi atube, onapi bere jo da eguelo, itekeri isapa aimula, mere aicipicipara bala amoloka na isilipi. Egolokini do tota adoŋ OC Samuku ebala bon be, next time ebuni nes keda nu isapa da aras bere ŋul lolo nu apesur, asai do ŋo da arai Ekopai lo Ekopai. Eriŋa ilosi ŋaren keda alimonoreta keda ŋol okus Ekopai lo Ekopai. Adumutu bere iyeŋun ne euriana min wala utaŋa aitemonokin alimorete ne etupakit Ekopai lo Ekopai boŋut. Roga Roga, Josephina. Haha. Lectureland, Canaan Records. Anu inyo ikotori jo, acie de. Ademu. bani? Apupe ŋidumu bojo akwenca. Akwenca bani? Do bon ainyamari jo biai, arai bo ŋai? Jo iyaŋauni nu. Do bai bo iboŋuna jo nepecilakide? Alimokin eoŋ jo. Anu inyo ikotori jo aciene? Ademu bani? Apupe ŋidumu bojo akwenca. Akwenca bani? Do bon ainyamari jo biai, arai bo ŋai? Jo iyaŋauni nu. Do bai bo iboŋuna jo nepecilakide? Alimokin eoŋ jo. Inyo bo ikoto jo awai? Inyo bo emamei ore? Inyo bo ikadit jo lowai ka? Ateker ijo keda alimoret na atipet keda ŋol lokus Ekopai lo Ekopai, Papa Emorimor Paul Sande Emoloto keda akelesia na Atuliki. Akelesia na Atuliki kes elipata ituŋa kere lu Oteso aisac amunamun ikirorai lu abeit lu ibatisatere ituŋa, ido aima ituŋa ikirorai lu imaeta. Ikirorai lu imaeta lu ebakasi da Amusugun ebe nicknames, arai bo pet names, ikirorai lu kesi itisilitos idwe lu Oteso, ikirorai kwape nat okou, ateker itimitos, ikirorai kwape nat icida, opukoi, omelekesi, asirutu, omauku, okinei, mukonogamu, ikiyala, ididi, imojoŋo, oŋirit, okoŋu, okit, epiororo, amenimo, opalapacaki, ipoo, adelo, okoik, ebusaŋa, ibesige, murefu, ilamicori, malaya, isekeny, murefu, eloŋojoni, ebigere, solanau, imututu, nominomi, opeke, ekaraca, ojogolo ya, ogoloŋo, okoiki, awilo, eboliri, isoutu ya, aridoi, katuŋa, aridoi, ekiror lo ipimaikin itwan. Ilosi ŋaren, etulia, ejakili, ebami, aroboi, iweliweli, sangalo, opelani, ibaŋaŋa, ikoloroman, irimo, ojalainao kede ikacani, itumo, ikutukwapo. So, ateker ilipit do Papa Emorimor keda akelesia na Atuliki ailipit, ilipitos kes da ailipit, bai epalasi aima ituŋa ikirorai lu imaete lu. Tosoma ekiror twan ere original. Asali do ŋo da arai lokus Ekopai lo Ekopai ibore epol, omojoŋ do Facebook, omojoŋ do YouTube, subscribing, following, liking, ayalama ŋo nakus amin.